So, haj. Čas, čas, čas. Lubi ludźo, naprawdu je něšto druhe. Naprawdu čisće něšto druhe. Jowle. Móta zabuli, Jezus Marja, ně. Daj mu. Daj mu, Bože. Žan ćatar bjez choli njejědźe. A naše dźěći su dyrbjeli lós jěsć, bjez toho, zo su woni za tym byli. To ta njedawa. Dźěći, no. Jo, naprawdu je něšto, pár choli je za was. Što je, sobu jo, što, sobu jo. A, nech so, nech, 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 nech. Maš, ja. Cholu, cholu, cholu. Dej tam sami. Las. Dej sobu jo. Dej Fisdach. Ja, Fisdach. Ja. Dej Fisdach. Fisdach, maš. Što je Fisdach? Tam je Fisdach, ja. A što je tu keru dźeržał? Što je, ja sobu jo. Dej sobu jo, da husy speń. Maš. No, jo, sće maće po, tam je. O, ty sće šklinčnej. Jo, sće, jo. Da, da, zajsć, o, zajsć. Lubi ludźo, cyle sym zabył, wšetco zaso poradźić, zo přińdźe jen hósć z dalekeho kraja a tam zady něhdźe sedźi Kristof z Japanskej. Hdźe tu sedźi? Hdźe tu jo? Njema stanć? Njewidźu. Hdźe je Kristof? Kristof z Japanskej. Tam je wón jo, Kristof. Pój na njemu jo, pój na njemu jo, pój na kec jo. Pój, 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 tempo, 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 chwataj, hibaj so. Ale so to rozumiš. Budźemy chwatać, budźemy chwatać. Telo póńdźe dalej. Kristof z Japanskej, pój, jo, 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 pój, skočił lud. To tam móžno njejo, tu jo prěni mój na jolce, mój lubi, jo, prěni raz, jo, jo. Kristof. Aj. Małku, krótke prašenčko. Móžeće serbsce rěčeć? Ja sym prěni raz přišoł, dokelž je jolka swědźi najrjeńši swědźi na swěće. Ej! Ej, njepusćimy, tak, kec njepušćimy. Kristof, w kajkim róžku Japanskej ty bydliš? No, w Tokio. Oj, ty sy w Tokio bydla, tam komu njepušća. Wo, w Tokio bydla. Sy ty ženjeny, Kristof? Ja mam žonu a dwě dźěći. Twoje dźěći? Twoje dźěći. Ty maš dwě dźěći. Njeje to zakazane dwě měć, bo jena tam wostała japanske, ja sej ja to wopaki. A oj, nuchi, a ty wóš jene, hej, so maja. No, ja, maja. So, Kristof, kak dołho ty wostanješ jow we Łužicy, w našej Nuknicy Łužicy? Ja, tónkróć ja sym přišoł do wosebje za jolka swědźe, ale zaso přišoł. Zaso. Klětu mu tu was słowa, ty tej. Witaj. Dajće Kristofej jene piwo na moje kóšty. Haj, prošu, hej. Dajće, dajće. Dajće, prošu, zapłać Bóh, zapłać Bóh, widzicie. Super. Pomału, wostań měrny, Kristof. A, so. Haj, lubi ludźo. Aha. So, dźěći, znajeće wo to njejowe? Što to jowe, jo? Jena woliwa lampa haš. Što to jowe, o, o, o. To ta dycha. Znajeće wo to jowe? Znajeće to? A štó ze stajkej lampu po swěće wokoło běha? Kak tu rěka? Aladin. Sy to jemu Aladina widźał? Widźał sy? Fecich? Budźe to dźensa přińć nam? O, ja dyrbju chětr stajić, najskerje dźe Aladin přińć. Ja, jowe stajić take. Jowe. Jowe take. O, nic hacać, wjace, ja so zrumać. Ja póńdu domoj, čakajće, Aladin so bliži. Wjele wjesela.